Om Swastiastu. Puji pangastungkaran titiang ring Paduka Sang Hyang Parama Kawi miwah Sang Hyang Aji Saraswati sané maraga sarining tutur malarapan antuk pasuécan panugrahan Ida. Gumanti prasida titiang ngaturang geguritan puniki. Sané mangkin pacang katur pupuh Ginanti Kasanjung. Inggih, Ratu Ida Dané, para pangoneng gita sareng sami. Sané mangkin pacang kawitin titiang. Ring sang pangwacén durusang. Sané mangkin plaweg katur. Inggih, sané mangkin indik plawané sané jagi atur uningayang titiang. Punika pinaka niasa pikayuné utawi manahé sané ening, majanten pisan laksanané becik miwah suci. Miwah suci. Ring laksana. Yan sampun manahé ening, sampun majanten pisan laksanané becik miwah suci. Ring lontar. Yadnya prakerti. Punika boya wénten tios, wénten munggah ring daging kecaping lontar yadnya prakerti wastannyané. Indik plawa Tatwaning plawané punika sampun kaunggahang. Suksman manah suci Punika makasami kasuksman manah sané sucining bersih tan pateleteh.